Deg-s uququ. Ay argaz bu tququ. Iffeɣ-d uqerru zdaxel tcekkart-nni. Ay mmi-s n Faḍma Mukabba. Ay wwiɣ-d xemsa texbizin. Nekkni nufa ula d yiwet ad tt-nečč. Kfam tita-nsen. Ttawin-d xemsa texbizin. Ah, ya ddunit. Anda i tewwḍeḍ? Amaynut! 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 Uya lɣaci! Anda akk amaynut-nnes? Anda lqarac? Ah, yella amaynut! Awi-as axir! Axir! Aniɣer? Tɛedda-d yelli-s n Ququ, tewwi-d Ququ. Tewwi-d Ququ. Ay rrafeɣ d uqerru-s daxel tcekkart-nni. Aywa! Rnu-d amaynut, rnu-d. Aniɣer? Ay ɛedda-d mmi-s n Faḍma Mukabba, ay wwiɣ-d xemsa texbizin. Ḍerra-t iḍarra kra n yiwet. Awa, kkes aɣbel. Laẓer. Aki, aki d amaynut. Aha. Ad ur k-ḥkiɣ ara. Ay ɛedda-d win-atent. Mmi-s n Dda Baruk. Ay yewwet-itt-id abluk yeɛca. Ay ɛedda kan ad yekcem, ad terra-t-id tewwurt-nni. Akka i teẓra d amaynut. Ah, ṭra. Lǧar-nneɣ aqdim. Ay yewwet tameṭṭut-is uṣerfi. Acu i tt-yuɣen? Ay ḥriḥ kan terra-t-id tewwurt. Ur yekker. بسم الله الرحمن الرحيم. Anta tfiguri? Tessneḍ? Ur ssineɣ ara. Ad teḍfem dagi am islufen. Tawem la tṛajunas. Win i d-iɛeddan tgezmem. Ama d argaz ama d tameṭṭut. Tin akk i n-tyifen. Ad ḥermeɣ ad tɣimi di tejmaɛt. Ah, ad teqqimeḍ ay lumkan. Medden ur d-ira akka tajmaɛt-agi. Sɛan usteqsi. Anda yerra wizad tejmaɛt zik? Ah, d acu-tt akka tejmaɛt-agi-inek? Tajmaɛt-nneɣ zik, tesɣaray yesɛa lmeɛna, win i yesɛan lfayda deg ddunit-nneɣ s yir zdat. Nesɛa tirugza, nnif d lḥerma. Tirugza, ah. Mačči am tura, tuɣal d tajmaɛt n Amima, tessakem imaynuten n lɣaci, si tmeẓẓuɣt ar tmeẓẓuɣt. Tura ma dagi d tiqubac. Ah. Muqel taqademt-ik amek tuɣal, s tella d tikerci. Yezzi kerkuc anda tuɣal s dewqa. Ruḥ, ad Rebbi yecfa, ruḥ. Nekki d amuḍin, win nekki d-ihedder yid-wen, am kunwi. Ali Faṭa! Sɛiɣ lweqt-nni. D lawan n tẓallit. Aya kan, ad nruḥ ad nekker, ma yella ca yeɛfu Rebbi. Azul a Masi, amek tettiliḍ? Aql-aɣ cwiya cwiya kan, i kunwi, axxam-nwen, amek i tettilim? Wellah ma neqqim kan ngerrez, lḥemdullah. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, acḥal akka ur d-tbaneḍ ara, anda i tɛerqeḍ? Ala ẓẓiḍ anda i xeddmeɣ yebɛed akk, ur d-ttuɣaleɣ ara kan akkagi. Maɛlic. Ihi, ini kra ma yella di taddart. Acu ara k-iniɣ? Ussan-agi iɛeddan nxeddem akka tmeɣra d tamecṭuḥt, nefka arrazen akk i wid i d-yufraren n lbak, ma d tura aql-aɣ tettwaliḍ nettreqqiɛ taddart. Yelha, ihi d acu i tettheggi? Wellah ar aql-aɣ nettheggi 12-agi. Imi tenniḍ aseggas-agi, ixulef akk iseggasen iɛeddan. Tiḥdayin n taddart-agi msakit xedment nnig tezmert-nsent. Maqel, maqel taɛessast amek tt-cebbḥent akk s tesfifin. Yerna nxemmem ddisa, nxemmem jeux culturels, yerna ma neɛreḍ-d kra inebgiwen, lḥemdullah, ruḥen-d. D ayen igerrzen. Ṣaḥa Lezzuṛ! Ṣaḥa Qwid! Ṣaḥa Yuba! Acu ma Qwid? Ssneɣ win i d-theddrem, ma tabelduza-agi. Seg llan akka daɣen. Ẓriɣ seg llan leknac-agi. Ad yennayer. Azul fell-awen. Asyama. Azul a Papus. Tata! Asya ur yettmeslay am yennayer. Ata lqudr isekker azal i yennayer. Yennayer isekker azal. Acu akka yennayer akin wa? Ṭuṭ, ṭuṭ. Ay, yennayer! Ad as-lejdud-nneɣ! D ass ay yettemlil, d ass ad yeɛduru! D ass imaziɣen! Ama mi ẓran acu xeddmen deg yennayer. Ata tewwa! Ay, yennayer! Azewwa seksu zzwa iziwer! Izli-t ay aziɣ n tmurt! Tilawin irkul! Ttlusent iqendyar n lexyayel! Bla ma tt-isseḥni! Tilawin irkul, xedmen-asent timi warraw-nsent, ggaren igerdan-nsent sdaxel n lmeqsed, ttmirni-asent ixyar. Ar tura mkul yiwen amek yesfugul yennayer, nekkni akkagi. Ara, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Qwidder. Imi neẓra akka sɛiɣ aṭas tiktiwin ɣef yennayer, ad d-nseqsi fell-ak ihi. Aql-i da, ay teḥwaǧem, seqsi-yi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad ken-aqiɣ ad netteddu lqahwa, ad teddu? Atan lwerf-nwen. Ruḥ kan, atan lwerf-nwen. Ruḥ ad tusiḍ Allah sidi Ḥmed. Sslam ɛlikum, ma fi yennayer. Yennayer. Ttamneɣ ara. Deg cqal awal maḍun, deg bɣut ya ṣaḥbi. La teɣli awal maḍun. Ẓriɣ ara. Subḥan Allah. Ur ẓriɣ ara. Walakin, tesɛam les gâteaux? Ur nesɛi ara, ur nesɛi seksu, sebɛa isufar, akked uyaziḍ n tmurt, teččiḍ akken tebda, d amrar. Nesɛa Saint-Valentin ya ṣaḥbi, Saint-Valentin. Saint-Valentin, acu akka ugecdur-agi? Lɛid n tayri. Ay, ay, la daɣ wagi. Acali. Acu akka wagi, wagi tekkseḍ wagi? Compteur téléphone. Compteur téléphone. Ay, ay, ddunit. Tewjdu. Compteur, compteur. Ah, s tebra kan i d-hedreɣ. Lexbar akk n ddunit dagi llan. Ay, ay, acu i s-d-yeɛni? Ḥmed, sakin. Acu d akka tzegsawt-agi yellan akka? Bluetooth. Ah, d tinari. Facebook. Ah. Ad tdewwart-agi, dewwart-agi. Guma akk tḥebbes akk, ur tɛeddi ara akk. Dɣa, dagi, ah, zaɣ, mačči d taddart kečči. Acu uqerruy-agi? Awa. Ḥbes akkin. Acu akk i d-nnan s uqerruy-nsen? Bien sûr. Ṣabbet kan. Ḥbes akkin, tina. Tina, tina, tina. Tḥemmleḍ yakan tmaḍir mazal ur tt-texdimt ara. Acu? Hder-as kan. Isem-is. Ini-as azul. Azul, azul. Iɛedda. Viens, viens. Ah, bonjour, ça va? Ça va, J'arrive, mačči d ajernan. Aha, kbes. Ini-as, seqsi-tt ɣef leḥwal-is daɣen nettat, ini-as ma ça va, txeddem akk lecɣal, a sidi. Dayen. Dayen. Ma neqqim akka, ḥemdullah i tella. Akka ḥerz Rebbi qwida. Seqsi-tt ini-as ma nezmer ad nemlaqa, waqila ad tefra. Aya yemma. Ah, vu? Tefra. Ayagi, à demain, à toujours, ḥafla. Tanemmirt-ik, ad k-iḥrez Rebbi. Ulac fell-as, laisse tomber. Je suis sage, je Je suis là pour ça. Imi telliḍ akka tura tefrit, wellah ar tḥelluḍ di lqahwa. Ah, ḥqer Patiko. Ḥelluḍ di lqahwa. Gula, gula. Ur ttut ara yemma. Yellah. Lɛeslama-k a mmi. Acu k-yuɣen akka ass-agi tkecmeḍ zik s axxam? Ayɣer i yettbin akk udem-ik tferḥeḍ mliḥ? Bien sûr. D lxir d rrbeḥ. Lɛayla ar ṣebḥeɣ i d-iniɣ. Wellah ar ṣebḥeɣ. Ssarameɣ ad tesleḍ qwid. Anwa qwid ara d-igi? Mmi-s n Nna Ḥuriya. Ḥuriya n At Bunsa? Atta? Ah, ssneɣ-t ihi, cfiɣ-as kan asmi yella mecṭuḥ, ma akka ur t-walaɣ ara. D winna a yemma. D acu i t-yuɣen? Lɛayla ar ṣebḥeɣ i d-iniɣ. Aha kan tura ur ttṣeḍḥa ara d yemma-k, yelli, ɣili. D winna a yemma i yi-d-iḍebbren akka yiwet. D acu-tt yiwet-agi i k-d-iḍebber akka? Sefhem-iyi. Yiwet n tmeṭṭut a yemma. Amek, amek? Tameṭṭut? Ad nferḥ-iw a Sseɛdi ad yezweǧ mmi. Lameɛna, ur umineɣ Karnaba amek ad txedmeḍ axxam. Iqbilen-agi yid-sen. Aywa, am nekk am yergazen, ad zewǧeɣ, ad sɛuɣ axxam tura. Ambuh, fell-ak a mmi. Tenwiḍ ɛni ɛeddi kan akkagi kan ad tzewǧeḍ ad txedmeḍ axxam? Ih, dagi d aɣbel. Ahah, anda tewweḍ ddunit tura, mazal-ik di lɛeqliya n zik. Akken qqaren wat zik, tameɣra yiwwas aheggi-s aseggas. Ih, aywa, tura nekkni tameɣra n wiyaḍ akken i sen-yeɛǧeb, tameɣra-nneɣ akken i ɣ-yeɛǧeb. Wala, d ayen i d-yeggran. I d acu ara tečč tmeṭṭut-agi ma tewwiḍ-tt-id? Ay, ma wagi la ɣ-d-aɣbel. Acu i nessen nekkni? Tettawiḍ-iyi-d ɛni taxbizt ara ččeɣ nekki? Ah, wala ma tnekreḍ Fawziya. Ay, axi kul ṣṣbeḥ ttruḥuɣ ɣer dduna. Ttawiɣ-am-d snat texbizin, tura ma nerna-d nettat ad nernu tis tlata. Ayya! Ih. Akka tettxemmimeḍ a Mina? Atan tḥerrem yemma-k, tḥerrem yemma-k, tḥerrem yemma-k. Anaɣ a yemma. Faḍel sin wussan. Anaɣ a yemma. Yecɛel tmeṭṭut s axxam. Yerbeḥ, wala. Yerbeḥ, yerbeḥ a yemma, yerbeḥ, yerbeḥ. Iwa nniɣ-t-id, ur t-id-ttɛawadeɣ ara. Yerbeḥ a yemma. Atan wellah, ad twaliḍ arma tɛeǧbeḍ. Ayya! Ẓriɣ dini, ixeddim-is, tazdayt n ttma, cci-is, d leḥrir. Hello, hello. Matalan, ṣayf akk tura d-nudra akka bla ma wala Sami. Eh, walaɣ-tt ɣef uqendur-nni n lqudar. Iyya, ṣafi, tilifun kan ad twaliḍ, twaliḍ annect-agi mliḥ. Anza, nekk awal-nneɣ tezgel, ur t-ttɛawadeɣ ara. Tameṭṭut ur tettɛebbas tawwurt n uxxam-is, ad twali s wallen-is. Tfehmeḍ a xaṭer? Yerbeḥ a yemma. Ahat ttxaṣṣa-agi ttxeṣṣireɣ yid-m. Awal d awal-im, ṛṛay d ṛṛay-im. Atan walaɣ-kem i d-teṭṭmeḍ, ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ abrid-iw. Ǧǧiɣ-am lehna a yemma. Ruḥ di tayeḍ a mmi, ula d nekk ad ɛeddiɣ ad kemmleɣ ccɣel-iw. Kul mi ara d-ikcem ara yesɛerq iberdan.